Hapang salbrumno luku hamkraini bagwi samungo yapri barjak hasteni kwrwng kwrwng thaio bo. Abo hai kheno 29 Krishnapur constituency Mungiakami RD block Khabanok bai khopjak Sri Ramkhora bisini lukurokno Telemura hukbar tangbedekni bwkhaktwi thailik tei amtwi bari rijakmani. Kukubui da thailik amtwi bari mannairok bari khlai repeat bari khlailai tong. Visit khlaikha Atharamura Shakti Kendroni adong Toshi Debbarma, Amrit Debbarmano logio twiwi tei thailik amtwi bari mannai lukurok bo belaino kha tongtholaijak. Dalbidal bari hapangni bwkhaktwi sep manmano twiwi tei Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma bai Telamura hukbar tangbedek habanokni tangphang Ritesh Debno hambai yapharlaikha amchaini lukurok. Norokni je Sabki Sath Sabki Bikas hapang, triple engine hapang, lukurokno je sep rimani dalbidal bari, bobo thaio visit khlaikha, yakheba tini da puila? Hambai puilano media person no. Tini hwnkhe ang kaisa obo 15 din age chini Telemra SA office, chini borom gwnang Tiprasa Hamkrai Montri Sir Bikas Debbarma, tai chini Telemra ni SA saheb, tai Mungiakami sector officer, borokni je dagimung bai tini ang field kisa visit khaikha, borokni kisa daito rijak tongma bai. Hwnkhe abono ang tini first Sriramkhora Gaksoba o nainani hinwi chini Downbridge supervisor bai phai gorok phaikha, tai bagan malik tongo. Bini mo benana emne khai motamuti 800 chara rijak kha bono. Ang swngkha bono kada kaibai hwnwi kaibai khe hinwi sao. Emne area kotor no motamuti thalik motamuti kaham no wngkha. Hwnkhe haino hai ang jara pineapple jara kainai rokno, jara benana kainai rokno swrwngwi jottono abo chwng chana bagwi abo borokni bobisotni bagwi si. Aboni bagwino ang lukurokno ma sao, swrwngwi jottono mo hai khai phosol khaikha hwnkhe belai hamnai. Hwnkhe borokni to first kisti bo rang rijakha, tai second kisti rijakha tabuk borokni manai, aste aste borokni obo bagan visit khaimani pore borokno pujani ageno borokni rang dai rijaknai, borokni tai last kisti rang dai rijaknai. Hambai. Nini bumung khai? Ani bumung Khogendra Debbarma. Bo talo nwngmo thalik bagan manmani? Omo bai hwnkhe tabuk 3 mas ontoto kakhana. Bwswk manmani? 800 chara mankha. Oboni je rang benefit rok bwswk man? Rang hwnkhe first kisti bo mankha, second kisti bo mankha. Tamano tongkho? Tabuk manani tongkho hinwi khwnao. Joto kaibaikha? Jotono kaibaikha. Baksa nugwi mankha na wngkho chara hamya hwnkhe eko torya rok wng tongo. 800 mane maximum 20-25 ta rok tormaya ta na? Maximum obo hai khe. Nwng o jaga ni bumung khai? Jaga ni bumung hwnkhe mo chwngno paina rwngmani jaga. Area ni bumung tamo? Area ni hwnkhe Sriramkhora bisi hwnkhe Phatikami hinjago obo hwnkhe. Bahai nwng o je bagan yakhe bari manma bai, thalik bari. Nini nukhung obo bai rak da mano? Tabuk to je sorkar rok nai tongmani hwnkhe to motamuti ragana haino ma tongo. Phosol maya khoba na? Bwthai maya khoba? Bwthai maya kho. Iko 1-1.5 bosor ni pore manani hai uansugo ta. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।